Halo guys, balik lagi di Every Gadget ID. Oke, kali ini teman-teman bisa lihat konsepnya agak sedikit berbeda karena saya syutingnya ada di depan workstation saya, dimana saya biasanya ngedit, main game, segala macam semua dilakukan di sini. Dan yang bisa teman-teman lihat dari judul videonya, kita akan melakukan pengetesan dari keyboard Rexus Daxa M84 Ultimate seperti ini. Ini sudah dimodifikasi. Dari keycapnya, dari switchnya, dari boardnya, semua kita udah pasangin EVA foam. Kita sudah memodifikasi switchnya, dari switchnya yang brown tactile itu menjadi Keilbox Crystal Pro Switch. Ya agak susah namanya, tapi gambarnya seperti ini. Ya bisa teman-teman lihat. Itu beratnya ada 3 varian, dan yang di sini yang saya pakai itu yang 72 gram, jadi yang paling berat. Habis itu keycapnya kita menggunakan dari brand Pressplay Zebra, yaitu retro console keycap. Yang bisa teman-teman lihat ya. Ini keycapnya dan ini keren banget guys. Jadi bisa kita bilang ini adalah video part satunya dari project mengupgrade Daxa M84 ini menjadi sebuah keyboard yang ultimate menurut saya. Nggak tahu menurut teman-teman, karena keyboard ini sendiri juga harganya termasuk yang sedang-sedang, tidak mahal tidak murah. Dan tanpa berlama-lama lagi, kita langsung saja dengerin hasil sound typing testnya. Oke, jadi seperti itu guys hasil typing testnya, dan teman-teman bisa dengar sendiri suaranya deep banget, bulat banget karena ini terpengaruh dari upgradean EVA foam, dan switchnya juga berpengaruh banget dalam perubahan di typing testnya ini. Dan kalau teman-teman penasaran typing test sebelum di-upgrade, teman-teman bisa langsung lihat di video di kanan atas ini, atau teman-teman bisa cari reviewan dari Daxa M84 Ultimate ini. Sangat banyak teman-teman YouTuber lain yang udah nge-review, teman-teman tinggal lihat aja. Nanti semua linknya ada di deskripsi di bawah. Oke, kalau teman-teman penasaran, ini mic apa yang saya pakai karena suaranya bagus banget ya, teman-teman bisa denger. Ini padahal mic murah. Ini termasuk mic yang dibilang low budget ya enggak juga, tapi dibilang high end juga enggak, karena harganya masih di angka di bawah 1 juta. Namanya Behringer C02. Nanti kalau teman-teman penasaran dengan mic ini, saya akan nge-review juga di video selanjutnya, tapi belum saya upload sekarang. Dan kalau teman-teman pengen beli mic ini juga, link pembelian pastinya ada di deskripsi di bawah. Oke, kalau teman-teman masih punya pertanyaan seputar teknologi, gadget, atau apapun itu, langsung aja tulis di kolom komentar di bawah. Subscribe selalu Every Gadget ID, karena 2000 subscriber kita akan melakukan giveaway. Sampai bertemu di video selanjutnya dan bye-bye!